Ib tsoom phooj ywg hmov tib tshua, zoo siab tau rov los ntsib sawv daws nyob rau saum huab saum cua hnub no. Nyob rau hnub no kuv yuav los qhia sawv daws paub txog kev tiv thaiv tus kab mob COVID-19 raws li tsib K ntawm npaum i tev. Meej raws li hauv qab no. Ib, ntoo taub npog qhov ncauj. Ntoo taub npog qhov ncauj nruj nraim thaum tawm mus rau sab nraud tej chaw uas muaj neeg coob. Ntoo taub npog qhov ncauj i tev nyob rau tej kaw saw i tev chaw nruj ceej tawm coob. Ob, ntxuav tes. Kheev ntxuav tes nruj nraim ib yam li siv xas foos los yog tshuaj ntxuav tes. Kheev ntxuav kom huv si tej chaw ib yam li ntsia liaj pob qhov rooj, maiv teev npaam, xov tooj, rooj tog. Cheb vaj tse ib ncig sab nraud kom huv si thiab ntxuav tsev kom laj khiam ntxiag. Peb, nrug deb. Thaum tawm mus rau sab nraud, tsis txhob mus ze lwm tus. Plaub, txhob nyob ua tsheej pab tsheej pawg. Tsib, hais paub i tev. Coj ua hais paub i tev nyob rau saum tshooj app mCovid los yog cài đặt ứng dụng Bluezone nyob rau ntawm qhov chaw https://www.bluezone.gov.vn kom pab hais paub muaj tus kab mob COVID-19 thaum uas koj nyob ze rau thaj tsam ntawd. Thov hais dua ib lwm ntxiv, ib tsoom niam txiv sawv daws yuav tsum coj ua raws li tsib K ntawm npaum i tev kom thiaj li zam tsawg tus kab mob COVID-19 tshwm tawm mus rau hauv zej tsoom.